El Philippine Coconut Authority o PCA ta está optimismo que él puede solver problema de coco lisap na cuantos pono de coco na ciudad. Este siguiendo el report que 650 mga coco na ciudad el afectado na coco lisap, donde ya registra con este na 12 barrio na ciudad. A según con el jefe del PCA, Efren Carva, hindi pa según sila ta considera con este caso como alarming, incluido na 12 barrio el Latuan, Dulian, Bungyao, Santa Maria, Maasin, Kawit, Ayala, Cabaluay, Manikaan y Victoria. Con mga siyembrador ya dale aviso el PCA para salvar y man harvest ya con mga coco. Ya conduci también pruning y trunk injection na mga afecto pono de coco. Tiene kita mga reported sightings coming from the residents and coming from our field personnel who are conducting this pest surveillance. So far, there are 12 barangays, but the total figure distributed in all these barangays is 675 coconut trees. Por medio según del más intensificado campaña y educación na mga siyembrador de coco, temprano ya puede saber que cuántos pono de coco ya dale mira sintomas de coco lisap infestation. Mga sintomas ta incluhi onde ta queda amarillo el hojas del coco y ta tiene mga leaf spot. Pero más mejor según para confirma mga siyembrador amo saka un sample de hojas y chequear atrás de este. Saka lang li leaf sample and then man view lang li closely si kulisap ese do tiene ese alya se underneath del hojas na underside del hojas ese taataka alya, oh, alya ba alya si sina sir aki na kan tiene ese do mga escama, por eso tal llama scale insect, kay do tiene scale si agara tu con ese do makasap el surface del hojas. So that's 99% kukulisap. Aviso del PCA con mga siyembrador para reporta insigidas na ahensya si tiene descubri sintomas de coco lisap infestation. Base na assessment del PCA, tali pa lang na slight el degree of infestation de coco lisap na mga pono de coco, mientras low level el infestation na area. Además, hindi kita posibilidad el PCA que el insecto posible sale na basilan donde grande el problema de coco lisap infestation. Continuando según el dila monitoring y estudio na caso de coco lisap na cuantos pono na syudad. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.